يكافئ مزيده، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا متقبلا، برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым, тынглагъанлар ва къарагъанлар. Бугюн 27-нчи январь айда гелдик Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадислеринден 1048-нчи гьадис. Ва охулагъан гьадислер, иншааллагь, бугюн болажакъ алты гьадис. Эртен намазны ва экинни намазны хас, айрыча сыйлылыкълары. Озокъда, гьар намазны оьзюню сыйлылыгъы бар, олар айрыча эсгериле. Бугюн, иншааллагь, экинни намазында, эртен намазында къылагъанда шу зувапланы, шу сыйлылыгъын гёз алдыбызгъа алмакъ муратдыр, къардашлар. Мен ният этдим Аллагь учун шу межитде тургъан чагъы заман иътикаф этмеге, суннат, Аллагь учун. Аллагьу Таала къабул этген мажлис болсун. Аллагь мубарак мажлис этсин. Иманыбызны артдырагъан, сюювюбюзню жамаат намазлагъа артдырагъан, гелеген балагьланы тайдырагъан, гюнагьланы каффарат этеген мажлис болма Аллагь насип этсин. 1048-нчи гьадис. عن أبي موسى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صلى البردين دخل الجنة. Ким эртен намазны ва экинни намазны къылса, женнетге гирер, деди. Буланы маънасы, къалгъан намазланы къылмаса да, женнетге гирер деген маъна тюгюл. Маънасы, иншааллагь, гележек артда.